Dua fakta menarik tentang burung hantu salju Snowy Owl. Pertama, adaptasi di cuaca ekstrem. Burung hantu salju memiliki bulu tebal di seluruh tubuh, termasuk kaki dan cakarnya, yang berfungsi sebagai isolasi untuk melindungi mereka dari suhu dingin di habitat tundra Arktik. Bulu putih mereka juga berfungsi sebagai kamuflase sempurna di lingkungan bersalju. Kedua, pemburu siang hari. Berbeda dengan kebanyakan burung hantu yang berburu pada malam hari, Snowy Owl adalah pemburu aktif di siang hari, terutama selama musim panas di kawasan Arktik, di mana matahari hampir tidak pernah terbenam. Hal ini memungkinkan mereka untuk memanfaatkan pencahayaan maksimal dalam mencari mangsa.